Prank batuk api, mana bisa, mana ada batuk keluar asap. Kaget dia itu ya, lagi tidur tuh, dikerjain tuh istrinya tuh ya. Wah, bahaya banget. Tapi lucu sih ini video ya, masa bisa batuk api ya. Michael, ini jam 2 pagi loh. Masa batuk keluar api, guys. Oke ya, dukung terus channel pemula ini. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe ya. Dipilih saja, dicek-cek keranjangnya. Cek-cek keranjang. Sorry salah ngomong, guys.